Ha neuze Jañ-Mari. Soazig hon zo bet labouret spontus war ar menez met Jañ-Mari n'eo ket bet graet mann vat e-giz-se. Deus talek ar beure pa vije ur gwenneg mleb hed an eil ostiliri da benn hag amañ bosoc'h oa meur ostiliri well well e c'hall kwa. Hag a rene tout. Pa nije gwenneg ebet ken a-hed dindan izeien ha bemdez benn e vije noz a vije leun e gorf. Ar feneant oa spontus fe n'eo ket bet graet mann vat ebet gwech ebet. Met an anv em eus en oad hag oan aet e retret. Oh, kavet eo un tamm ti bihan da feurmiñ kar paour a oan evel-just peogwir Jean-Maï 'rae mann ebet. Kaer eo ma e vo labouret, Jean-Maï 'rae stad ebet, merouli. Ha fi da Doue benn an toull mizoù goude oan aet e retret, Jean-Maï 'm eus stag gant 'rae ket merouli, ah a gave hir an amzer. Ha eñ en devoa lâret da Soazig, ma Soazig. Bremañ me a da roiñ arc'hant. Te là, roiñ arc'hant. Te 'peus ket bet graet mann vat ebet gwech ebet. 'Peus ket bet graet met ez varouli, me o bemdez. Ha bremañ ec'h eus da roiñ arc'hant, daoust ha pat ec'h eus da te d'ober bremañ ivez. Ha me bremañ, kaout da begomer journalioù aze, me a d'ober an tierse. An tierse, Ma, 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 ma welez bet ganto an tierse, gant tierse. Me zo izan on a hevez te vont hon id arc'hant bremañ, barn a gouz ni. Geo, geo, gwell da ri, soaz, gwell da ri, me hon eo arc'hant. Setu oa komañset da vont da d'ober an tierse. Ur wech a zun, div wech a zun, teir wech a zun, wech. Hag a oa dall ar vi-se 'pad o bloavezh eo an tier-se, kar emañ da ziouer eo bemdez, seizh devezh eus un a rae an tier-se, gwenneg a vez c'honeet 'pad o bloavezh. Met tremenet bloaz 'm eus 'ta soazit lâret dezhañ, te Jamai, te 'ri ket ken an tier-se amañ. Te zo mont da di stal tout amañ. Gwenneg 'vez c'honeet hag pezh a goust an tier-se dit, hag a banac'h oefo, Te na rit ket test ebet, me a d'ober anezhañ bremañ. Te, te, fazi, te, te na vez ket nag ar c'hezeg na mann ebet pleidet, te. Me a d'ober, deus tal e hiziv, me a d'ober test amañ bremañ. Sell! Davet zo bas, bas direct an buffet da tap Davet din. Bet patez te do gant met tav met din lâr dit. Ac'h da Doue, Doue jamai tapos ur met, pa n'eo tapet ur met, soñj lâret dezhañ, sell! Tap ar c'hi zo d'an daol ha ar c'hi, pa tez daol, ar c'hi, tap ar c'hi din ha dalc'h din. Ha Soazig paseal ur met d'an lost ar c'hi hag e vuzuri lost dezhañ. 16 santimetr eo e lost. Ha hi tapas he bultin hag e kochañ c'hwezek. Goun ha just a oa ar c'hazh war an daol. Sell, Jamai, tap ar c'hazh, Vincent! Tap ar c'hazh ha dac'h Tapet ar c'hazh avat, ha dal a ra ha me ar c'hazh-se, eñ poa bihan, eñ bet aksidant. Hennezh a oa bet tapet he lost gant an nor, serret an nor ma ket hag he lost en dan. Hag a oa diskochet ur pennad diwar he lost ur pennad. Met chomet zo ma star lost propr gantañ, chomet zo lost propr gantañ. Asad e uzuri Lost ar c'hazh dezhi. 11 santimetr oa, o chom a lost propr gantañ. Ha hi tapas he bultin dezhi hag e kochañ. 16, 11. Ha goude hi lâras da Jamai, Ai Jamai! Tenn, tenn da lâret ma te. Pa ra me dit tenn, tenn da vagon an dit. Ha Jamai evel-just e tennas e vragoù. Pa n'eo tennet e vragoù, Soñjal, da, Jamai. Tenn da galson eo. Ha Jamai tenn e galson avat. Pa n'eo tennet e galson, soaz gant e med dezhi. Evel va benn he daoulin ez et ar c'hoadeiz, e vuzuri Jamai. Met hemañ oa ket aezet da vuzuriañ. Kamm a oa, tort a oa un tamm bihan. Setu paotr. Met derc'hel da fleuk anezhañ deus an tan neuze da esaeont anezhañ kwa gant he met vije kwa. Hag pa deo graet ur c'hog ur fleuk a veze de a oa n'on gad an on eon an tamm bihan kwa. Ha hi e pase li bet dai mat neuze. Enfin hemañ ha me. Hemañ zo bet an traoù gantañ. Pevar santimetr hanter. Kreñv da bevar santimetr hanter meus-tra. Oc'h int da lakaat anezhañ pemp. Ha hi tapas he bultun dezhi hag e kocha. 5, 11 ha 16. Goun ha hi tapas he mobilette. Hag e vonet da Blunio da validiñ he bultun kwa. Ha deus an noz 'ba an televizion a oa roet ar c'hoñcho ha choa ar wech kentañ dezhi d'ober an tiez-se, ar wech kentañ dezhi ha dezho goneet an tiez-se. Ha goneet ganti an tiez-se mat peogwir eo goneet 3 million taol kentañ. Setu pa oa dezho bet 'ba an televizion ha hi komañs gant choa, hey, gwell a rez, te 'peus ket graet rouli. Pad ur bloaz aze e chom an tiez-se memes ganin taol kentañ gant 3 million. Ya, ya, so met te 'peus bet chañs, chañs vat. Goneet 'm eus an tiez-se. Ya, met te 'peus bet chañs. Chañs para an de war-lerc'h ha deo komer an train da vont da Gemper da douchiñ herm kat da c'houlz e oa ket numero kont bet na mann bet c'hoazh ha pa vije ur somm mat vije ret mont da gerc'het da Gemper pe da Sant-Brieg pe da pe na vije kwa. Hag a oa da gerc'het he herm. Deus an noz oa an er gêr gant he sakoch leun a viejoù. Bet eo dispilhet na ned aes kontañ met n'eo ket gallet kontañ tout. Se oa leizh he sakoch. Hel jamai, hi tapas soñj he sakoch hag a skeinet tout war an daol là. Gwell a rez là, aze zo ahan, me 'm eus goneet 3 million taol kentañ. Ya, me lâr 'm eus dit te 'peus bet chañs. Chañs petra? Goneet 'm eus an tiez-se. Ya, met ma pije dalc'het ur c'hog bihan c'hoazh da harlinkat amañ gant da veg. N'eo ket 5 santimetr pije kavet, met tostoc'h da 20, ha pije ket goneet an tiez-se.